วันนี้จะได้พูดกันถึงโดยหัวข้อว่า ชีวิตใหม่และหนทางให้เข้าถึงชีวิตใหม่ Today we'll speak on the topic of new life and the way of entering into new life. ในตอนแรกๆเราก็ได้พูดกันมาแล้วว่าท่านทั้งหลายกำลังแสวงหาชีวิตใหม่ซึ่งจะเป็นที่พอใจเพราะเป็นชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของมีแต่ความสงบเย็น On the first day, we mentioned how all of you are searching for a new life, a life that is truly satisfying because it doesn't bite its owner, a life that is cool. ทีนี้ความจริงมันมีอยู่ว่าในชีวิตที่ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์นะมันเป็นชีวิตเก่าแก่ที่สุดเข้ามาแต่ครั้งไหนก็เหลือที่จะกล่าวไอ้ชีวิตที่มันเกิดมีความทุกข์มีความรบกวนนี่มันชีวิตใหม่แต่นี่เราไม่รู้จักนี่ชีวิตเก่าเรามาอยู่กับชีวิตชนิดที่รบกวนเราถือเอาชีวิตรบกวนนี่เป็นชีวิตเก่าและก็จะต้องการชีวิตใหม่ที่ไม่มีความรบกวนก็ได้เหมือนกัน Actually, it's the old life. What we here call the new life is in fact very ancient. Something existed long ago. And the life of dukkha, of stress and suffering, is much newer. It's this life of dukkha that has arisen later. And so this is why we have this need, this inbred desire for the old life, the life that is cool and free of dukkha, a life that isn't all busy and troubled. ความที่ไม่สงบหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นของเพิ่งเกิดเช่นเดียวกับว่าทะเลนะคลื่นนั้นเป็นของใหม่เกิดคลื่นขึ้นมาเดี๋ยวก็ดับไปเกิดคลื่นขึ้นมาเดี๋ยวก็ดับไปนี่คลื่นนี่เป็นของใหม่ ถ้าไม่มีคลื่นนั่นนะคือความเป็นของเก่าให้ชีวิตของเราไม่มีคลื่นไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหานี่ของเดิมแท้ๆมันของเก่าแต่เราจะรู้สึกด้วยความคิดนึกของเราเองเดี๋ยวนี้ว่าเป็นของใหม่เพราะเราเพิ่งจะรู้จัก This lack of correctness, this lack of peace has just happened. It's just arisen. It's just like the ocean. The waves across the ocean are one thing, and then the ocean itself is another. The waves, they arise and they pass away. They arise and they pass away. But the ocean is always there. These waves are the dukkha, the problems, the busyness and craziness in our lives. But they just arise and pass away. And when the waves have passed away, there is the peace and the coolness
This is something very ancient and original. It's always been there. But because we've never noticed it, it's something we've just begun to know, it seems very new to us. But in fact, it's older than old. ชีวิตเก่าของเรานี่คือเป็นชีวิตที่มีคลื่นเกิดอยู่เสมอชีวิตที่เรามีในปัจจุบันมีในปัจจุบันมันเป็นชีวิตที่มีคลื่นเกิดอยู่เสมอเกิดดับอยู่เสมอ นี่ก็หมายความว่าชีวิตนี้มีการเกิดแห่งตัวตนตัวกูมีการเกิดของตัวกูเกิดอยู่เสมอมีบวกมีลบอยู่เสมอตัวกูหรือบวกหรือลบนี่มันเป็นเหมือนกับคลื่นซึ่งมันเกิดเสมอดับเสมอเกิดเสมอดับเสมอนี่เป็นชีวิตปัจจุบันที่เราไม่ปรารถนาเราต้องการจะมีชีวิตใหม่ที่สงบเงียบ This present life of ours has waves arising constantly. There's ego. There's the sense of self, this I and my, constantly coming up and going, passing away, arising and passing away, arising and passing away. All these waves are something that's happening constantly in this present life. All these waves are dukkha for us. And so this present life which we have is something we find undesirable, because what we really need is peace and calm, quiet and coolness. And so we're looking for a way to reattain that original peace and tranquility. ถ้าเราเอาความรู้สึกว่าตัวกู้หรือความรู้สึกจะเป็นบวกหรือเป็นลบออกไม่ได้ หมดปัญหามันก็หมดปัญหามันจะเป็นชีวิตใหม่ของเราชีวิตเก่าชีวิตนิรันดรจะมาเป็นชีวิตใหม่ของเราด้วยดีๆมันเป็นตลกกันอยู่ If we can remove these feelings of ego and self and the feelings of positive and negative from our lives, then there won't be any more of these waves, there won't be any more dukkha. And think how peaceful and calm that life would be. This is what, in fact, we need most of all. This is what our bodies and minds are telling us all the time. ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราไม่อาจจะห้ามการเกิดแห่งตัวกูหรือห้ามความรู้สึกที่จะเป็นบวกหรือเป็นลบเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยหนทางที่จะปฏิบัติมันก็ต้องมีการควบคุมการเกิดแห่งตัวกูมีการควบคุมความเป็นบวกและเป็นลบจนถึงกับว่ากำจัดออกไปหมดสิ้นเลยก็กำจัดออกไปหมดสิ้นเลย Our problem, however, is that we aren't really able to forbid the arising of ego, to stop these feelings of positive and negative. This is because we don't have the knowledge and understanding we need to stop these things. So then our way of practice needs to be able to restrain and keep these feelings of ego, these feelings of positive and negative, under control. And then we steadily proceed
until we can remove this ego and all this positive and negative completely. First we need to restrain, to hold it in, or to not to keep it under control, and then work on eliminating it completely. ท่านเห็นได้เองแล้วว่าคลื่นมันเป็นของใหม่แล้วก็เป็นของไม่จริงเป็นของหลอกตาคลื่นถ้าน้ำจริงๆน้ำจริงๆมันไม่เป็นคลื่นน้ำกับคลื่นไม่ใช่สิ่งเดียวกันถ้าเราป้องกันไม่ให้คลื่นเกิดไอ้น้ำโดยแท้จริงมันก็ปรากฏข้อนี้ก็เหมือนกันกำจัดตัวกู้ออกไปเสียความเป็นบวกเป็นลบออกไปเสียเราก็จะได้ชีวิตจริง The waves are newly arisen. They're not the same as the water. These waves just arise in their illusions, but the water is something genuine and true. It's the same with the mind. These concepts and feelings of ego and self, of positive and negative, these are new. If we can get rid of them, if we can prevent them, then there is just the mind. There's just peace and tranquility. And then there is what we can call true life. Take away the waves and we have true, real water. Let go of all these egos and positives and negatives, and there is true life. ตัวกู้ก็ดีทำเป็นบวกเป็นลบก็ดี เป็นของใหม่ New product เป็นของใหม่พอมีมาก็มีทุกข์ไม่มีมาก็ไม่มีทุกข์ เรารู้จักความไม่มีอยู่จริงไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ของจริงของสิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์กันเสียก่อนเซลฟ์กูกันเสียก่อน These concepts of ego, these feelings of positive and negative, are new products. When they come up, there is dukkha. When they don't come by, there is no dukkha. At this point, then, what we need to realize is the fact that these concepts and feelings and beliefs in ego and self are just illusions. There's just these waves that don't have any real substance. They're false, they're deceptive, they're not really true. They're just these temporary waves that deceive us, but in fact there's no reality to these feelings of ego and self. We need to understand this from the start. แต่ต้องเข้าใจไว้ด้วยว่า ในลัทธิอื่นในศาสนาอื่นนั้นเขาสอนหรือเขาถือว่ามีตัวตนที่แท้จริงมีตัวตนที่แท้จริงมีเส้นที่แท้จริงกระทั่งมีperpetualเส้นมีอะไรในแบบลัทธินั้นเขาให้เข้าใจว่านั่นเป็นลัทธิอื่นไม่ใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาบอกว่าความจริงนี่คือไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนความที่ไม่มีเส้นนั่นน่ะคือความจริงไอ้สิ่งที่เรียกว่าเส้นนั่นจะเป็นความจริงถาวรไปไม่ได้
ความจริงที่ถาวรคือความไม่มีตัวตนแล้วไอ้ความคิดความนึกรู้สึกว่าตัวตนมีมาเป็นครั้งคราวเหมือนกับคลื่น When we say that there's no real self, we need to understand that in most creeds, in fact most psychologies as well, and most religions, they believe very firmly that there is a self. But this idea, belief, teaching that's found all over the world, that there is some self or soul, Atman, higher self, or whatever we wish to call it, this idea, this teaching is not Buddhism. We should not confuse the belief in a self or soul with Buddhism. The fact that there isn't any real self, this is what Buddhism teaches. This fact that there's no self, the fact of selflessness, is a permanent, lasting truth. There is no permanent truth to the idea of self. If we observe, we can see that the self is just a concept or a feeling that arises from time to time temporarily. It has no lasting substance. You can't find any real truth in it. This is what is understood in Buddhism. เราจะถืออย่างที่ดิสกาพูดคอกีโตโกซัมนี่ฉันรู้สึกฉันคิดนึกได้ดังนั้นฉันมีอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันเป็นความเข้าใจผิดความถืออย่างนี้ก็เคยถือมาแล้วก่อนพุทธกาลก็มีไม่ใช่เพิ่งมีเมื่อดิสกาพูดคือจะถืออย่างนั้นไม่ได้พูดเดียวฉันรู้สึกได้คิดนึกได้นั้นฉันต้องมีตัวฉันต้องมีนี่ไม่ได้ The famous phrase of Descartes, cogito ergo sum, I think therefore I am, this cannot be taken as true. Just because I can think or feel or experience or know, just because there's thinking, knowing, feeling, experience, that is no proof or basis that there is any I, any ego, any soul. This idea, of course, is much more ancient than Descartes. It's been talked about for thousands and thousands of years, where human beings, just because there is some movement in the mind, thought, feeling, whatever, this is assumed to be I, to be self, to be soul. But we can't really take this as being true. จิตหรือความรู้สึกคิดนึกของจิตไม่ใช่เป็นของจริงเป็นของเด็ดขาดมันเกิดมาจากการกระทบของสิ่งต่างๆของสิ่งแม้เป็นภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจกับไอ้ของที่เข้ามากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจมีผลเกิดขึ้นเป็นจิตคือความคิดและความคิดเป็นบวกเป็นลบตัวจิตเองมันก็เป็นของใหม่จิตชนิดนี้เป็นของใหม่เกิดเป็นคราวๆพร้อมกับความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ของจริงไม่ได้มีจิตหรือตัวตนชนิดที่ถาวรตัวเดียวกันตลอดกาลไม่ใช่เป็นของเกิดใหม่ดับเกิดดับเกิดดับเหมือนกับคลื่นนั่นเหมือนกัน There's no way we can take these activities of mind, these thoughts and feelings, as being any real self.
They're just products of various causes and conditions. The eyes, ears, nose, tongue, body, and mind come into contact with sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental objects. From this coming together, there is a production in the mind. Feelings, thoughts, and so on arise. But none of these have any absolute reality. They're just temporary manifestations of mental activity. They're just momentary phenomena. They arise and pass away. There's no real substance to them. There's no absolute reality or truth to them. And so in no way can they be taken to be a self. แม้ว่าจะทางพุทธศาสนาจะถือว่าจิตนี้ก็เป็นธาตุ element ชนิดหนึ่งมันก็เป็นธาตุที่ไม่ได้มีอยู่หรือปรากฏอยู่ตลอดกาลนิรันดรมันปรากฏเฉพาะโอกาสที่มีเหตุมีปัจจัยที่ปรุงแต่งกันมันจึงปรากฏหรือเรียกว่ามันเกิดขึ้นนี่ขอให้เข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตนี่ จึงเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้มีปัญหานี่ว่าไม่ได้เป็นของมีอยู่จริงตามลัทธิพุทธศาสนาถือว่าเพิ่งปรากฏรวมตัวปรากฏ จากการกระทบของอายตนะ sense organ sense object ถึงกันเข้าเมื่อไรสิ่งที่เรียกว่าจิตก็ปรากฏเมื่อนั้น And so all these manifestations of mind, thinking like this, thinking like that, these and those feelings, are just these momentary activities. They're new states of mind. And all of these kinds of mind have no absolute substance or nothing about them that can be taken as I or mine. In Buddhism, mind or consciousness is often called an element. And although we talk about the consciousness element, one should understand that we only speak of the conscious element manifesting or appearing from occasionally. The appearance, the functioning of the consciousness element depends on causes and conditions. When the eyes and a visual object come into contact, or the ear and sounds, this is the conditions under which the consciousness element can appear, can manifest. And so even though we talk of a consciousness element, we're not talking for it to work, it to function. It's only occasionally. It's not a permanent kind of thing. And so there's just this temporary arising of consciousness dependent on causes, dependent on conditions. And so in Buddhism we recognize that there's no actual selfhood to consciousness, to mind, or to anything related to consciousness and mind. These are all just temporary new products of the activity of mind. สิ่งที่เรียกว่าตัวตนหรือตัวฉันนั้นเป็นเพียงคอนเซปต์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแก่จิตตามโอกาสที่มีปัจจัยมาแวดล้อม มันเป็นเพียงคอนเซปต์ของจิตไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงและก็ไม่ใช่ตัวจริงของจิตเมื่อมีสิ่งแวดล้อมคืออายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทำแก่จิตปฏิกิริยาออกมาเป็นคอนเซปต์ว่า
ตัวตนว่าตัวฉันว่าตัวกูสรุปความว่าตัวฉันหรือตัวกูเป็นเพียงคอนเซ็ปต์เป็นนิวโปรดักต์ที่จิตสร้างขึ้นมาชั่วขณะ The thing we call ego or self or soul is merely a concept that arises because of various conditions which are surrounding us. The thing we call ego and soul or soul doesn't have any reality in itself, doesn't have any true reality. It's always dependent on what we call the internal ayatana, the sense organs of eye, ears, and so on, and the external ayatana, the sense objects of sights, sounds, and so forth. Always dependent on these, the concept of self arises. And because it has this conditioned, concocted nature, there's nothing inherently, there's no inherent self. There's no true self in those concepts about self and soul, and in fact these concepts, these manifestations are not even the true mind. This isn't the true mind, all these thoughts and so on. These concepts of self, of soul, of I, of mind are merely reactions when the various sense organs and sense objects act upon the mind. Then the mind reacts, and one of the reactions that it spits up is the concept of I, of self. จิตมีคอนเซปชันได้ตามสิ่งที่มากระทบซึ่งมีต่างคอนเซปชันของจิตก็มีมากคอนเซปต์นี่มีมากแล้วก็ตัวจิตเองมันก็ถือเอาว่าเป็นตัวจริงเป็นของจริงเป็นความจริงของเราเมื่อเรานี่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าคอนเซปต์ของจิตมันจึงคิดว่าจริงเราก็มีอยู่จริงของเราก็มีอยู่จริง แคตตากรีต่างๆของจิตก็มีอยู่จริงนี่เป็นอย่างนี้รู้จักว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเรานั้นไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงเป็นเพียงคอนเซปชันของจิต The concept self, soul, whatever is just a concept that arises according to the things that make an impression upon the mind. Depending on these different objects, the mind conjures up the concept of self in many different forms. But there's nothing about that which has any permanence, any lasting quality. There's nothing there which is essential. It's just all a temporary arising and passing away. And so this concept of self that the mind keeps coming up with. See, the mind takes the objects. When a new object arises to the mind comes up with a concept about it. And because of a lack of understanding, takes that concept to be true. And so the mind thinks, this is mine, or this is me, this is I. And because of this misunderstanding, concocts the idea, the concept of self.
But this is just an illusion. And we should realize this, that these are just reactions of the mind. But these reactions are not in themselves true. And they're not the true mind either. ในร่างกายนี้มันมีไอ้สิ่งที่เรียกว่าระบบประสาทnerve system มีอยู่ ทีนี้มีอะไรเข้ามากระทบร่างกายคือกระทบระบบประสาทปฏิกิริยามันก็เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ situation อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นเหตุการณ์นั่นแหละสำคัญ ถ้ามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ถูกใจมันจะเป็นบวกเหตุการณ์นั้นไม่รู้สึกถูกใจกับจิตนั้นมันก็จะเป็นลบเพราะตัวกูมันเพิ่งเกิดเมื่อสิ่งนี้มากระทบแล้วถ้าเหตุการณ์ที่เป็นบวกเกิดขึ้นตัวกูบวกก็เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เป็นลบเกิดขึ้นตัวกูลบก็เกิดขึ้นตัวกูนี่เกิดหลังเหตุการณ์เขาให้เข้าใจดีๆไม่ใช่เกิดอยู่ก่อน In these bodies there is a nervous system. And then in this environment of ours there are all kinds of objects which impinge upon, which make contact with this nervous system. Each time some object from the environment makes contact with the nervous system, there is a new situation. If this is a new temporary situation that occurs, if this situation pleases the mind, then the mind takes it as positive. If the situation displeases the mind takes it as negative. Each of these situations is new. It's just a temporary phenomena. But if it's pleasing to the mind, then there arises a positive kind of ego. And if it's displeasing, it's taken as a negative ego. If you understand this, you see then that the ego, whether positive or negative, arises after the situation where objects impinge upon the nervous system. They're just these situations, and then there arises different forms of ego dependent on these situations. ตัวกูคลอดออกมาจาก situation ที่มากระทบระบบประสาทเช่นว่ามันไม่ได้กินอาหารมันขาดอาหารมันหิวความหิวเกิดขึ้นแก่ระบบประสาทต่อมาจึงเกิดคอนเซ็ปต์ว่ากูหิวนั่นมีการกินแล้วจึงเกิดคอนเซ็ปต์ว่ากูกินต้องมีอาการอร่อยแก่ลิ้นก่อนมันจึงเกิดความคิดว่ากูอร่อย ไอ้กูหรือไอเนี่ยมาทีหลังเหตุการณ์เสมอ ถือว่าเป็นproductของเหตุการณ์นั้นๆก็ได้นี่คือความที่ไม่มีตัวจริงไม่ใช่ของจริงของสิ่งที่เรียกว่าตัวกูขอให้รู้จักว่าไอ้ตัวกูนี่มันเป็นมายาถึงขนาดนี้ Ego or I can only arise after these various situations impress upon the nervous system. For example, there's a certain physical condition that we call hunger. When this situation of hunger impresses itself on the nervous system, only then
can there arise the concept, I am hungry. And then when there is the activity of eating, and this impinges on the nervous system, only then can be the sense of self that I eat. And then only after there is a pleasant taste, a delicious taste on the tongue, only after that can there arise the concept, I am delicious, or I have deliciousness. So always each of these kinds of ego illusions, any of these concepts of I, can only happen after these various situations make contact with the nervous system. ฟังดู การพูดอย่างนี้มันเป็นอินลจิกมันเป็นอินลจิกก็ แต่ความจริงของธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นถือตามกฎลอจิกธรรมดาสามัญที่พูดกันอยู่นี้ไม่ได้ต้องถือตามความจริงที่ว่ามันเป็นอยู่อย่างไรจิตก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งสิ่งแวดล้อมต่างๆก็เป็นธาตุชนิดหนึ่ง พอมาถึงกันข้าวก็เกิด reaction ออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ ความรู้สึกที่เรียกว่าจิตคิดนึกได้นี่ก็เป็น reaction อันหนึ่งเท่านั้นแล้วความรู้สึกว่าตัวกูนี่ก็มันก็เป็น reaction เกิดขึ้นเท่านั้นผสมกันเข้ากับตัวกูมันฟังยากสำหรับท่านทั้งหลายที่ว่าผู้กระทำนั้นมันเกิดทีหลังการกระทำมันผิดลอจิกอย่างนั้นแต่ความจริงเป็นอย่างนั้นเส้นคืออีโก้ผู้กระทำมันจะเกิดทีหลังการกระทำเป็นปฏิกิริยาของการกระทำ Now this may sound illogical to many of you. What we're saying doesn't fit with the common logic that people have. But we can't depend on logic. We can't assume that logic is true. We have to look and see what actually happens, to see what the reality is. We can't just use logic to think about it. The reality is that mind is an element, and there are all these elements surrounding the mind, and when these various elements, such as eye elements and sound elements, when these act upon the mind, then mind manifests, and there is activities of mind. The mind reacts to the various situations with thoughts, with feelings, and all the other kind of mental activities. These are just reactions of the mind. They have no independent reality. They aren't any selves. So all of these are just products, just reactions of the mind, and then the concept of I, of ego, is just another reaction of mind. This may be difficult for you to understand. It may not fit with our ordinary assumptions. It may sound strange to us that the doer comes after the doing. Our assumption is that there first must be a doer in order for there to be any doing, or there must be the actor before the activity. But the reality, logic isn't as important as the reality itself, is that first there is the activity, then there is the actor. There's the acting, and only after there's the acting can there arise the actor. ความคิดอย่าง logical หรือ philosophical เอามาใช้กับสิ่งนี้ไม่ได้ขอยืนยันว่าอย่างนี้ถ้าท่านยังไม่เชื่อท่านก็ไปคิดดูเรื่อยๆไปเถอะท่านจะพบว่ามันไม่เป็นอย่าง
กฎเกณฑ์ทางลอจิกหรือทางฟิโลโซฟีที่เรามีกันอยู่ผู้กระทำนั้นเป็นเพียงคอนเซ็ปต์มันเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ไม่ใช่ตัวจริงส่วนการกระทำมันเป็นซิทูเอชันของธรรมชาติพอเข้ามาถึงกับจิตแล้วมันก็เกิดความคิดความเชื่อความยึดถือว่าตัวกูซึ่งเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ไม่ใช่ของจริง Logic, philosophy, speculation cannot be depended on. When we're dealing with something as subtle and profound as this, just you can think about it as much as you want, and that will never show us the truth. And so logic, philosophy, speculation can't really help us. If you don't believe what we're saying, that's okay. Go ahead and keep thinking about it, and eventually you'll realize that all the thinking and logic and reasoning just will never show us what is actually true. It'll just keep spitting up new ideas and opinions. This self is just an act. First, there is just the mind and the situations it finds itself in. Mind is always arising to different situations. And then there is an activity of mind in response to the situations or the reactions of mind. Only then, with this activity of mind, all these situations and the reactions to the situations, only then can there be the concept of I, the I who acts. Without that activity, there could not arise any concept of the actor. The I, the self, the soul is just a concept created after the activity. And so, if we examine this, then we can see that any sense of I, feeling of I, concept of I, is always coming after the activity. It's not really true. แม้ว่าจิตสิ่งที่เราเรียกว่าจิตหรือ mind มันจะเป็นธาตุ element ตามธรรมชาติชนิดหนึ่งมันก็เป็นสักว่าธาตุเท่านั้นเป็นสักว่าธาตุเช่นเดียวกับธาตุทั้งหลายมากมายธาตุมากมายในโลกนี้มันเป็นเพียงธาตุชนิดหนึ่งจะเอาธาตุล้วนๆชนิดนี้มาเป็นโซลเป็นอีโก้เป็นอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ในตัวมันเองนอกจากจะมีการประกอบเป็นข้ากับธาตุอื่นๆอีกหลายธาตุฟังก์ชันของมันจึงจะมีธาตุจิตธาตุใจเนี่ยมันมีฟังก์ชันในตัวเองไม่ได้มันต้องมีประกอบกันกับธาตุอื่นๆอีกหลายธาตุฟังก์ชันจึงจะเกิดแล้วก็มีคอนเซ็ปต์อย่างนั้นอย่างนี้กระทั่งมีคอนเซ็ปต์ว่ากู้ว่าไอ้ว่าบวกว่าลบว่าอะไรต่างๆมันจะเอาสิ่งที่เรียกว่าจิตหรือไม่ซึ่งก็เป็นธาตุจริงๆเหมือนกันตามธรรมชาติจริงๆแต่ไม่อาจจะเป็นในตัวกูหรือเป็นอีโก้เป็นโซลเป็นอะไรได้ This thing we call mind is just an element among the many elements. Of course, this thing really exists. This mind element really exists. But it's one of many elements. This world is just full of elements. For mind to function, it can only do so. For the mind element to function, it can only do so dependent on the other elements. By the way, when we use this word element, it's a rather poor translation of a Pali word dhatu. And in this word, there's also a sense of potential. They are potentials that either have manifested and are functioning,
or are dormant, have not yet manifested. So these elements or potentials to manifest, to function, to act, can only do so when they come into contact with other elements. So when various elements come together, then there is an activity, some function. For mind to function, it always depends on other elements. So there's nothing, the appearance of mind, of consciousness, isn't something that happens independently. It's always dependent. And so mind itself, or any of the thoughts, feelings, and activities of mind, are always dependent on these other elements. All these elements exist in themselves, but none of them can act independently. And so the mind element, or none of these elements, most of all the mind element, cannot be taken to be an I, a self, a soul, because it doesn't have any independence. ท่านเรียนวิทยาศาสตร์อย่างปัจจุบันเรียนฟิสิกส์ท่านจะไม่ได้ยินคำว่า element of mind element of voidness อย่างนี้เป็นต้นท่านไม่เคยได้ยินใช่ไหม ไม่ได้ยินท่านก็จะไม่จัดใน mind หรือ voidness ว่าเป็น element ก็ได้แต่ในทางธรรมะนี่มีธาตุมากมายต่างไปจากวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์ที่เรียนกันท่านคอยรู้จักว่า mind ก็เป็นธาตุ element ชนิดหนึ่ง voidness ถ้าจะเรียกก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งต้องเข้ามารวมกันกับธาตุต่างๆหลายๆธาตุจึงจะเป็น situation อันใดหนึ่งขึ้นมาได้นี่ขอให้เข้าใจข้อที่ว่าไอ้ธาตุล้วนๆจะเป็นโซลเป็นอีโก้ของใครของมันของเราอะไรไม่ได้ทั้งนั้น มันก็เป็นเพียงสักว่าธาตุตามธรรมชาติ When you have studied science in school, learned about chemistry and physics, they never mentioned the mind element. And we're sure that you've never heard about the voidness element either. Modern science only talks about certain elements. But there are many other elements that chemistry and physics never talk about. The mind element, the voidness element, and a number of others. In Dhamma language, however, in Dhamma, the mind element and the voidness element are very important. All of these elements exist and are functioning within our lives. But to function, or for any situation to occur, for any experience, mind element and other elements must come together, must meet and then function together. Then there is some situation happening. So to understand that all of our experiences, all the situations of our lives are just made up of these elements, but that these elements which make up all our experiences are not independent. They're always interdependent. This can help us to understand the nature of our reality. สรุปความว่าโซลก็ดีอีโก้ก็ดีคอนเซ็ปต์ว่าไอ้ว่าต่างๆก็ดีมิได้มีอยู่จริงมิได้เป็นตัวจริงมันเป็นผลเกิดจากการปรุงแต่งของธาตุ
หลายธาตุหลายธาตุทำให้เกิดความรู้สึกคิดนึกอันนี้ขึ้นมาหรือว่าทำให้ธาตุแห่ง mind element ทำหน้าที่ออกมาแล้วเกิดความรู้สึกเป็นตัวกูเป็นตัวตนอย่างนี้แม้ว่าคนทั้งหลายในโลกเขาจะถือว่าโซลหรืออีโก้เป็นตัวจริงเป็นของจริงเป็นได้โดยตัวมันเองเราไม่มีความคิดเช่นนั้นในทางธรรมะมันเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ของหลายธาตุมันปรุงขึ้นมาสรุปความว่าโซลอีโก้นั้นไม่ใช่ตัวจริงเป็นเพราะดักของคอนเซ็ปต์ของโง่อวิชชาของจิตเท่านั้นแหละ So in short, the concepts of soul, concepts of self, of I, of mine, and whatever don't really exist. Self, soul, I, ego, mine don't really have any truth. They're merely the products that arise when various elements get together. When, through the coming together of elements, the mind element is concocted to think, to conceive, to perceive in various ways. And so when the mind element is concocted in certain ways, with certain conditions, then it conceives of the self, the soul, the I. These are just products arising out of this concocting of the mind element. Now, although, and nothing about that can be taken to be self, soul, or whatever. Although many people, many philosophical systems, psychologies, and religious systems believe very firmly that there is some independent substance that is a self or soul. Although this is a common belief, and people can believe what they wish, if we examine carefully in terms of truth, what is the real nature and truth of what's happening, we will never find any such independent, self-existing self or soul or whatever. All we find are these situations of mind occurring, and all of these situations are dependent on conditions, just compounded out of elements. And when the mind element is concocted by ignorance, by misunderstanding, then the concept of self is born. But just because we can think it, it doesn't mean it's true. So, in short, self, soul, I, mine are not real. ในอินเดียคำสอนของลัทธิอุปนิษัทฮินดูอุปนิษัทแม้ชั้นสูงสุดของอุปนิษัทเขาก็สอนว่ามีโซลมีอาตมันจริงในตัวเองท้าวรในตัวเองตัวเดียวเนี่ยเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเนี่ยฮินดูอุปนิษัทสอนอยู่อย่างนี้เป็นพื้นฐานในอินเดียพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่ามกลางคำสอนอย่างนี้ท่านสอนเป็นอย่างอื่นคือไม่มีโซลไม่มีอาตมันจึงเป็นอันใหม่หรืออันสุดท้ายที่สอนในอินเดียว่าไม่มีอาตมันแต่คำสอนอุปนิษัทอย่างนี้ก็มาสอนอยู่แถวนี้ทั่วไปแล้วในเอเชียก็ว่าได้พุทธศาสนามาทีหลังพุทธบริษัทโง่พอใช้คำอย่างนี้ก็พูดผิดพุทธบริษัทโง่เนี่ยก็เลยพูดตามคำสอนของอุปนิษัทฮินดูอุปนิษัทเลยคำสอนนี้เข้ามาปนเปอยู่ในพุทธบริษัทพูดกันผิดนี่อย่าไปถือเอาว่านั่นเป็นพุทธศาสนาเลย In the development of Indian philosophy,
there eventually came about what are called the Upanishads. And in the Upanishads, in the religious philosophy of the Upanishads, it talks about the Atman. The Atman was their name for the self, which inhabiting each life there was a self, or very much what Plato and many Christians following Plato call the soul. And then supposedly this Atman, when the body died, this Atman would go and be reincarnated. Reincarnate means to take on a new body. The Atman would get a new body, and that body would die, and the Atman would go and get another body. And this process went on and on and on, the Atman reincarnating over and over again. At the time of the Upanishads, this was the highest teaching in India. A few hundred years later, while this teaching was still very strong and dominant in India, that there was some kind of Atman being born and reincarnating over and over again, the Buddha appeared. The Buddha arose in the middle of a culture dominated by this teaching. But the Buddha taught something different. The Buddha taught, based on his own experience, that there was no self. This Atman did not really exist. And so he taught non-Atman, or not Atman. And then this is the genuine teaching of Buddhism, that whatever we call it, Atman, self, soul, I, ego, whatever, in whatever language, it doesn't really exist. It's just a concept concocted by ignorance. However, this Hindu teaching, back then they didn't call it Hindu, it was Brahmanism. It's now called Hinduism. This Hindu teaching from the Upanishads spread all over Asia, including to Thailand. And then Buddhism came later. To much of Asia, Buddhism came after these Brahmanistic teachings of the Upanishad. And so nowadays we find this situation that many Buddhists misunderstand Buddhism. People who call themselves Buddhists foolishly mix up non-Buddhist teachings in with what they call Buddhism. And so there are many foolish Buddhists who believe in this idea of reincarnation, of this self or soul that gets reincarnated. Or some of them don't use the word reincarnation, they use the word rebirth. But it's the same mistake. And so please be very careful. Many foolish Buddhists have made a mess of Buddhism by dragging in things that are not the Buddha's teaching. So one has to be very careful to always see this fundamental teaching of the Buddha that everything is not self, not Atman, and to not get misled by people talking about things getting reborn or reincarnated. This is just part of the situation we live in, where people are always prone to misunderstanding. ขอให้ท่านแยกกันเสียให้เด็ดขาดระหว่างลัทธิที่ว่ามีอาตมันและไม่มีอาตมันถ้ามาเรียนพุทธศาสนาก็ต้องมาเรียนอย่างไม่มีอาตมันคำสอนในคริสเตียนคงไม่หยิบพ้อยอันนี้ขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรคือยอมรับตามความคิดนึกของคนทั่วไปคนธรรมดารู้สึกโดยสัญชาตญาณว่ามีอาตมันมีโซลนี่รู้สึกโดยสัญชาตญาณอย่างนี้ก็ไม่ใช่ถูกต้องเป็นอวิชชาเหมือนกันมันก็มีปัญหาแต่เพียงว่าจะกำจัดความทุกข์อย่างไรส่วนพุทธศาสนาจะกำจัดความทุกข์ลึกลงไปถึงความรู้ที่ว่าไม่มีอาตมัน
ไม่มีอาตมันแล้วก็ไม่มีบวกไม่มีลบแล้วก็เราก็กำจัดความทุกข์ได้สิ้นเชิง Please distinguish clearly and absolutely between the belief that there is an Atman, soul, and the belief that and the teaching that there is no Atman. There's of non-Atman, not self. There are these two fundamental understandings. Please distinguish between them. The genuine Buddhist teaching is that of not self, not Atman, not soul. Now, generally, most people just go with their own instinctual feelings. And in Christianity, this subject has not been examined carefully. Christianity has not analyzed it very much. And so, in Christianity, for example, things are talked about in the ordinary terms that everybody already believes. Most people assume that there is a self or a soul. There is kind of an instinctual sense of self, which is just created by ignorance. The instincts are not necessarily wise. And so this sense of self is concocted. And most people just take that to be true without examining it. So the common assumption is that there is something that I am, some self, some soul, some ego. And Christianity has just gone along with that and tried to make it better and better. But in Buddhism, if we're interested in Buddhism, the only real issue is that of dukkha and the end of dukkha. And so Buddhism goes deeply into things until one can see that there is in fact not self. There is nothing that can be called a self. And seeing this, dukkha can be eliminated. Seeing that there's no positive, no negative. This is how Buddhism goes much deeper than the common understanding. It goes much deeper beyond self, beyond positive and negative. And this is how Buddhism eliminates suffering. ท่านคงจะประหลาดใจ ในเมื่อได้ยินว่าในพุทธศาสนานี่ถือว่าความไม่รู้ความโง่หรือ ignorance ก็เป็น element อันหนึ่งเป็นธาตุอันหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับธาตุทั้งหลายอันมากมาย ignorance ก็เป็น element อันหนึ่งแล้วก็มีอยู่ทั่วไปใน atmosphere ของ universe พร้อมที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับธาตุอื่นๆทีนี้พอเกิด situation อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นแก่ร่างกายและจิตใจเนี่ย element ignorance นี่เข้ามาทำงานด้วยนี่คือโดยมากนี่เคยธรรมดานี่คือปกติของชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั่วไป มีการปรุงแต่งด้วยธาตุอวิชชาจึงเป็นโอกาสให้เกิดคอนเซ็ปต์ว่าไอ้ว่าบวกว่าลบอะไรขึ้นมา You may be surprised when we tell you that in Buddhism we consider ignorance to be just another element. The ignorance element is just another element like all the others. But it's an element that's all over the place. It's ubiquitous. It's everywhere in the atmosphere, the universe around us. And so when the body and mind are in some situation
when the various elements of body and mind are coming together in a situation, this ignorance element is always kind of there, ready to come in and go to work. So whenever body and mind start to function, the ignorance element can come in and then concoct that function of body and mind with ignorance. And so if the ignorance element influences or works in the mental functions, the mental processes, then there is the conception of ego, of positive and negative. But this is just an element. It's not something eternal or lasting. Ignorance is not I or mine. It's just an element that can get involved in the functions of life. ทุกๆวันวัน เมื่อตาของเราเห็นรูปเมื่อหูของเราได้ยินเสียงเมื่อจมูกได้กลิ่นเมื่อลิ้นได้รสเมื่อกายได้สัมผัสผิวหนังเมื่อจิตใจรู้สึกอารมณ์อะไรต่างๆ Element of ignorance เข้ามาทำงานด้วยเสมอโดยที่เราไม่รู้สึกตัวโดยที่เราป้องกันไม่ได้ อวิชชาธาตุอวิชชาธาตุ Element of ignorance เข้ามาทำงานด้วยเสมอนี่เราไม่รู้สึกมันก็ถูกกระทำไปตามอำนาจของธาตุอวิชชามันจึงเป็นไปในทางผิดนำไปสู่คอนเซ็ปต์ว่ามีโซลมีอีโก้มีโพซิทีฟมีเนกาทีฟอะไรอย่างนี้นั่นโดยอำนาจของ element of ignorance So in any ordinary day, every time the eye makes contact with sights, every time the ear and sounds make contact, the nose and smells, the tongue and tastes, the body and touches, and the mind sense and mind objects. Any time these normal functions of life occur, the ignorance element can enter in. The ignorance element can work upon these things. We call this avijja dhatu, the ignorance element or the element of ignorance. And it could enter into any of these experiences and activities of life. And then when this ignorance element works upon consciousness, then consciousness or mind comes up with concepts of I, of self, of positive and negative. นี่ถ้าเป็นไปได้ว่าคนหนึ่งเขาศึกษาดีแล้ว เขาจะมีความสามารถปิดกั้นธาตุของ ignorance แต่ยังมีอีกธาตุหนึ่งคือวิชา insight ความรู้อย่างถูกต้องมันก็เป็นธาตุเหมือนกันวิชาตรงกันข้ามกับวิชาก็เป็นธาตุเหมือนกัน วิชาธาตุหรือธาตุแห่ง right knowledge นี่มันก็ทำงานมันก็ป้องกันไว้ได้ไม่ให้เกิดคอนเซ็ปต์ว่าว่าบวกว่าลบนี่ธาตุสองธาตุนี่ตรงกันข้ามแต่เราไม่มีธาตุวิชายังไม่มีธาตุวิชาธาตุอวิชชายังครอบงำเราอยู่ตลอดเวลาเราจึงมีชีวิตอย่างนี้เราจะหาทางออกโดยการสร้างธาตุวิชาขึ้นมานี่เราจึงมาเจริญอานาปานสติ Now when the sense organs and sense objects are functioning, ignorance element keeps coming in. We aren't able to stop it. We aren't able to prevent against it. So then ignorance keeps concocting the concepts of ego, of positive and negative.
However, there is another element which we call vicca dhatu. The ignorance element is avicca dhatu. But vicca means right knowledge, insight, wisdom. Enlightenment ก็จะดี Enlightenment ธาตุจะดี You can even use the word enlightenment. So vicca dhatu we could call the element of right knowledge, the element of enlightenment. If normally we don't have this vicca dhatu, and so the ignorance element is always able to do its work and concoct the mind. But if there is the vicca dhatu, if the vicca dhatu appears, then it prevents the functioning of the avicca dhatu. In simple terms, if there is a glimpse of truth, if there is a glimpse of truth, that glimpse gets rid of ignorance. And so then in that moment, the mind is not concocted by ignorance, by stupidity. And then in that moment, no concept of I, of positive, of negative, is concocted. But normally, this isn't the case. Ordinarily, for most human beings, it's the element of ignorance that is functioning. อวิชชานี่เป็นธาตุมันก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาหรอกมีการสอนผิดสอนผิดสอนพุทธศาสนาผิดว่ามีอวิชชาอยู่ตลอดเวลาไม่เข้ามีอวิชชาในจิตมนุษย์อยู่ตลอดเวลานี่ไม่ถูกไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาแต่มาเป็นคราวๆจะพูดได้ว่าอวิชชาธาตุนี่พร้อมอยู่เสมอในที่ทุกแห่งที่จะเข้ามาสู่จิต ส่วนวิชชาธาตุนั้นยากที่จะเข้ามามันไม่มีอยู่พร้อมเหมือนกันนะแต่มันยากที่จะเข้ามาเพราะว่าโอกาสนี่มันให้โอกาสแก่อวิชชาธาตุเสียโดยมากวิชชาธาตุอวิชชาธาตุไม่อาจจะมีอยู่ตลอดเวลาเหมือนที่เขาสอนกันสอนผิดว่าอวิชชามีตลอดเวลากิเลสมีตลอดเวลาอย่างนี้มันไม่ถูกพุทธศาสนามีหลักว่ามีเกิดมีดับมีเกิดมีดับของสิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องมีสิ่งหนึ่งที่นำมาคือสติจะป้องกันไม่ให้เกิดอวิชชาหรือสติจะนำมาซึ่งวิชชานี่สติคำท้ายของอานาปานสตินี่เราจะฝึกฝนให้ดีที่สุดจนป้องกันอวิชชาแล้วก็นำมาซึ่งวิชชานั่น New Way of Life ก็คืออานาปานสติจะนำไปสู่ New Life ขอให้สนใจ Ignorance is just an element. And like any other thing, ignorance arises momentarily. The belief or the teaching that many Buddhists propagate incorrectly, that ignorance is there all the time, this is incorrect. People are always implying that there is ignorance in the mind constantly, all the time. They try to turn ignorance into some permanent thing that's always in the mind, that the mind is always ignorant. This is completely incorrect. The ignorance just arises momentarily in the mind depending on conditions. It is correct, however, to say that the element of ignorance is always there, ready to come in, ready to influence the mind.
But ignorance is not in the mind all the time. It just arises momentarily. This is a fundamental fact in Buddhism, that phenomena, including ignorance, arise momentarily and cease. They arise and cease, arise and cease, arise and cease. They don't exist permanently. They don't have any permanent, lasting existence. Now, this ignorance element is always ready to come in, and it's given the advantage. The way we live, the way we behave, gives the advantage to the ignorance element, so it can influence the mind quite easily. The enlightenment element, the element of insight, however, is always ready as well. But it's not easy for it to come in. The way we live makes the enlightenment element, the vicca dhatu, disadvantaged. What is required then is sati. With sati, or mindfulness, it's possible to bring in the enlightenment element. Without sati, ignorance is free to come in. The ignorance element is free to concoct the mind, but with mindfulness, attentiveness, carefulness, then the enlightenment element can function. And so this sati is the necessary condition for bringing in wisdom, bringing in correct knowledge. So sati, you've probably noticed, is the last part of the word anapanasati, mindfulness with breathing. And thus mindfulness with breathing is the way to new life. Through mindfulness with breathing, sati, first of all, through mindfulness with breathing, the vicca dhatu is developed. One gets much more familiar with it, experienced in using the vicca dhatu, the element of enlightenment. And sati, which is just another dhatu as well, is developed. And then sati creates the opportunity for wisdom and insight. And so anapanasati, by developing these, is the way to new life. สติสามารถที่จะป้องกันหรือกำจัดอวิชชาธาตุออกไปแล้วก็เปิดโอกาสที่นำเข้ามาซึ่งวิชชาธาตุ element of wisdom, element of enlightenment ให้มีประโยชน์มากอย่างนี้เดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจผิดรักสติเอาสติเป็นโซลเป็นอีโก้ขึ้นมาอีกนี่ก็ยิ่งผิดอีกแม้สติก็จะเป็นโซลเป็นอีโก้ของใครไม่ได้นั่นคงเป็นสักว่าธาตุหรือธาตุเหมือนกันหมดแม้สติก็เป็นธาตุเป็นธาตุท่านอาจจะคิดว่าบ้าแล้วก็ได้อะไรก็เป็นธาตุไปเสียหมดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในพุทธศาสนาก็ถือเอาทุกสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์หรือไม่มีปรากฏการณ์แล้วก็เป็นตามธรรมชาติเป็นธาตุตามธรรมชาติธาตุธาตุในพุทธศาสนาจึงนับไม่ไหวมากจนนับไม่ไหวในที่นี้ก็ขอให้เข้าใจว่าแม้แต่สติก็เป็นธาตุตามธรรมชาติอย่ารักอย่าพอใจเอามาเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นอะไร น่าจะไม่เอาสติในความหมายที่ว่าเป็นบวกสตินี้จะมีอำนาจกำจัดความเป็นบวกและความเป็นลบได้นี่คืออานาปานสติมีความสำคัญอยู่ที่คำว่าสติเอามากำจัดอีโกอิซึมออกไปเสียกำจัดความเป็นบวกเป็นลบออกไปเสีย
obviously sati, this thing we call sati or mindfulness, is crucial. Because with sati has the ability to keep away the ignorance element and to bring in the enlightenment element. Sati is what prevents ignorance and what makes possible insight and wisdom. And so now you might be thinking that sati is quite a good thing, and you may really love sati. This is really wonderful stuff. And then you may be going, well, sati must be the self. Maybe sati is what I really am. This, of course, is to misunderstand things once again. Sati, mindfulness, is just another element. That's all. There's no way that sati can be I or mine. It's just an element arising dependent on conditions. There's no way it can be I or mine. This may be sounding funny to you, but in Buddhism, everything is just elements. Everything are merely dhatus. Dhatus, remember, isn't just... Element in English can mean just the smallest bit of something. But the smallest particle of something. But dhatu doesn't mean the smallest particle. It just means the fundamental building blocks, which are much more like potentials, which appear or don't appear. In Buddhism, everything are just dhatus, and dhatus come together, function, and this appears, and they function, and this appears, and they function, and this appears. Sati is just one of many dhatus, and so we can't take it to be I and mine, because in no way can it be independent. It can only operate dependent on other dhatus. So, still, sati is crucial, but don't go and take it to be I or mine. Even though sati may seem very positive to you, we should see that sati is that which can help us to get rid of all positiveness and negativeness. Sati and anapanasati, mindfulness with breathing, is the means or the way to get rid of all the positive and all the negative. คำว่าธาตุธาตุธาตุ element เนี่ยในวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันนำไปสู่ความรู้ว่าเป็นสิ่งสุดท้ายสิ่งเล็กที่สุดสุดท้ายที่สุดที่เราจะแบ่งมันอีกได้หมายความแบ่งอีกไม่ได้แล้วมันเป็นอันสุดท้ายอันเล็กนั่นนี่คำว่าธาตุในภาษาวิทยาศาสตร์แต่ว่าธาตุธาตุในภาษาธรรมะนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นธาตุหมายว่าสิ่งที่มันทรงอยู่ได้โดยตัวมันเองของธรรมชาติของธรรมชาติสิ่งเกิดทรงอยู่ด้วยตัวมันเองของธรรมชาติตามธรรมชาติโดยธรรมชาติเพื่อธรรมชาติไม่อาจจะเอามาเป็นของเรา ไม่อาจจะเอามาเป็นตัวเราไม่อาจจะมาเป็นของเรานี่คือว่าธาตุธาตุคอยเห็นสิ่งทั้งปวงธาตุทั้งหลาย โดยความเป็นของธรรมชาติเอามาเป็นตัวเราเป็นของเราไม่ได้ นี่คือความหมายของคำว่าธาตุในภาษาธรรม In the science and chemistry that we've learned in our modern education, we've been taught that element means the smallest particle of things. And we have the periodic table with the 103 or 105 elements, which are the fundamental material particles of things. In fact, in Thai, they use the Pali word dhatu
to translate the English word element. And so when they teach children about chemistry, they use the word dhatu or tat in this very limited way. That's how it's understood in modern science, which is generally limited to physical and material things. But in Dhamma, when we're talking about natural truth, dhatu means something that exists naturally within itself. Things that exist within themselves, maintain themselves, or let's just say that exist naturally within themselves. We could translate it as natural essences, or natural elements. But they're not anything, they're natural. They're not I, they're not mine. They happen naturally. They can't be possessed or owned or controlled by any ego or self. So if this is how we should understand the word dhatu, naturally existing elements, natural essences that exist by and of themselves. No one or nothing can control them, own them, be them, possess them. If we understand this meaning of dhatu, or element, then we can see how everything are elements. Everything are just dhatus, naturally occurring dhatus. ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุในส่วนที่เป็นฟิสิกส์เป็นฟิสิกอลเป็นรูปอันนี้ก็เป็นธาตุส่วนที่เป็นน้ำเป็นเมนทัลก็เป็นธาตุส่วนที่เป็นสปิริตชัวลอันละเอียดไปกว่านั้นก็เป็นธาตุมันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุนี่ขอให้เข้าใจอย่างนี้เมื่อเป็นเพียงสักว่าธาตุไม่อาจจะมาเป็นตัวกูมาเป็นของกู The body, the physical part of life, is just elements, merely these dhatus. The mind, consciousness, is merely dhatus, these naturally existing essences. And then even the spiritual part of life, the spiritual are just elements. Although the spiritual is much more subtle, it's still merely dhatus, these natural essences which exist in themselves. Everything is made up of are just dhatus. And so when anything that's just dhatus, none of that can be taken to be I or mine. It's just these natural essences. There's no I, self, soul, mind, ego, or any of that. ยิ่งไปกว่านั้นอีกคือทุกสิ่งจริงๆก็คือว่า สิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงconcocted drink ก็ดีสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงอันconcocted drinkนี่ก็ดีนั่นก็เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเอาเป็นตัวตนไม่ได้ไม่จะมองไกลไปถึงคำที่เขาพูดกันว่าเป็นนอมิน่าทั้งหลายหรือนูมีนอมอันนั้นรวมกันทั้งสองอย่างก็เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติธาตุตามธรรมชาติไม่เอามาเป็นตัวตนได้เรียกว่าสังคตธาตุอสังคตธาตุทั้งสองธาตุไม่อาจจะเอามาเป็นตัวตนได้ Even higher than that, or beyond, even further than that, we can say that all these things that are concocted are just elements. When we say everything is just elements, there are these concocted elements. There are these things which can be concocted and which are concocted. These are all elements. And that which is unconcocted, which can never be concocted, which is completely unconcoctable, that too is an element.
or what is called phenomena are just elements, these natural essences. And that which is called noumena, the noumena, is also just a natural essence. Everything are just these dhatus. Everything is made up of the sankata dhatus, the elements of concocting, and the asankata dhatu, the unconcocted natural essence. So everything are just dhatus. There's nothing that can be taken to be I or mine. ต้องขออภัยนะเผื่อที่นั่งอยู่ที่นี่มีคริสเตียนก็จะพูดว่าแม้พระเจ้าก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ Please forgive us if anyone here is a Christian or Jewish, but we have to say that even God is just a dhatu. ไม่ยกเว้นอะไรจะซาตานหรือพระเจ้าหรืออะไรทุกอย่างทั้งหมดทั้งสิ้นที่มีเรียกชื่อแล้วก็สักว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติ There's just no exception to the fact that everything is dhatus. Whether Satan is just dhatus, God is just dhatus. Everything are just these natural essences. เมื่อใดท่านมีความรู้ถึงขนาดนี้ความรู้สูงสุดถึงขนาดนี้ว่าไม่มีอะไรนอกจากธาตุตามธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติความรู้อันนี้มีเมื่อไรเมื่อนั้นท่านจะมีอตัมมยตา Whenever one has this understanding that everything are just these natural essences, these natural dhatus, whenever there's this understanding, then one has a tammayata. One understands a tammayata. เรารู้ว่าเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเดี๋ยวนี้เราก็หลงเอาบางอย่างเป็นธาตุตามธรรมชาติแต่บางอย่างเป็นตัวเราบางอย่างเอามาเป็นตัวเราเมื่อเราเข้าใจผิดตรงกันข้ามจากที่มันเป็นจริงเสมอจนเราพูดได้ว่าเมื่อไรเรามีความรู้ตรงกันข้ามจากที่เรากำลังมีอยู่นะมันจึงจะเป็นความจริงภาษาบาลีเรียกว่าอัญญถาโดยประการอื่นจากที่เรากำลังมีอยู่เรากำลังเป็นคนโง่เรากำลังไม่รู้ตามที่เป็นจริงเราก็รู้อย่างนี้เมื่อไรเรารู้โดยความเป็นตรงกันข้ามจากที่เรากำลังมีอยู่เมื่อนั้นเราจะรู้ความจริงฉันรู้ว่าทั้งปวงไม่มีอะไรมีแต่ธาตุตามธรรมชาติเอามาเป็นตัวตนไม่ได้นี่เราจะมีอตัมมยตา At the present time, we don't have a tammayata. We don't understand this. At the present moment, we're generally ignorant. We misunderstand things. And so we don't see that everything is just natural elements. And so one ought to be very careful to realize that if the way we see things now is incorrect. And so therefore, the way of seeing, the way of understanding that is the opposite of how we see things now, that's what's correct. To see things completely differently than we see them now is correct. In the Pali language of the Buddha, this is called อัญญถา
anyatha ตรงกันข้ามเลยตรงกัน to be completely different, completely opposite, to see things as completely opposite, and to see everything completely differently from the way we see them now, is to see that everything is just these natural essences, these dhatus. เดี๋ยวนี้เรามีความรู้ไม่ถูกต้องว่าร่างกายนี้รูปร่างกายนี้ส่วนนึกวัดซิสเต็มอะไรก็ตามนี้ก็เที่ยงเป็นของเราจิตใจรู้สึกคิดนึกความรู้สึกคิดนึกอะไรก็เป็นของเที่ยงเป็นของเราความสุขเป็นของเที่ยงเป็นของเราความทุกข์เป็นของเที่ยงแก่เราโพสิทีฟเนกาทีฟเป็นของเที่ยงแก่เรานี่เรารู้ผิดคือรู้เป็นเที่ยงเป็นเพอร์แมนนต์เป็นนิจจังทั้งหมดเราจะต้องรู้ว่ามันเป็นอนิจจังมันเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยหรือตามที่มันมาปรุงแต่งกันเข้าแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงนี่เราต้องรู้ข้อความเป็นจริงอย่าให้ผิดจากความเป็นจริงแล้วมาถือว่าเป็นความจริงเราเอาความไม่จริงมาถือว่าเป็นความจริง Now our understanding is incorrect. We misunderstand just about everything. Although this misunderstanding is just arising and passing away dependent on conditions. But almost all the time we take this body to be something permanent, to be mind. We take the mind to be permanent, to be mine or me. We take the thoughts to be permanent, to be mine. We take happiness to be permanent. We take it as mine. We take pain as permanent and mine. Every time one of these phenomena, body, mind, pain, dukkha, happiness, whatever, once any of these phenomena appears, it is immediately misunderstood to be permanent and to be mine, to be self, to be me or mine. So in this way we're taking, but we don't realize this. We keep doing this. The mind keeps getting concocted by the ignorance element, but we don't realize it. We're not aware of it. And so we take that which is untrue as the truth. Although we take this misunderstanding as the truth. So we need to see things in a completely different way, to see that our present understanding is incorrect, that seeing everything as being permanent is false. Everything is impermanent. None of it is I or mine. We need to look at things in this completely different way. แต่แล้วมันก็มีอะไรบางอย่าง บางอย่างที่มันน่าหัวหรือมันแปลกมันน่าหัวจึงเป็นฮิวเมอริซึมไปก็ได้ว่าทุกอย่างมีความจริงทุกอย่างมีความจริงใช้ฟังให้ดีๆว่าทุกอย่างมีความจริงในความไม่จริงก็มีความจริงของความไม่จริงในสิ่งที่เราเรียกว่าไม่จริงมันก็ยังมีความจริงของความไม่จริงมันมีความไม่จริงแต่เราดูให้ดีมันมีความจริงของความไม่จริงนี่เราไปเอาความไม่จริงเอาความจริงของความไม่จริงมาเป็นความจริงมันเป็นความจริงปลอมมันเป็นความจริงที่ไม่จริงไม่ว่าอะไรทุกอย่างเป็นความดีความชั่วความอะไรก็มันมีความจริงของสิ่งนั้นๆเสมอโพสิทีฟก็มีความจริงของความเป็นโพสิทีฟเนกาทีฟก็มีความจริงของความเป็นโพสิทีฟในความไม่จริงก็มีความจริงของความไม่จริงนั่นเราจงเอาความจริงให้มันถูกต้องความจริงที่ถูกต้องความจริงที่มีประโยชน์เราจะเรียกว่าอริยสัจคือความจริงที่มีประโยชน์ความจริงที่นำไปสู่ความดับทุกข์เมื่อพูดถึงความจริงระวังให้ดีๆ
ทางลอจิกทางฟิโลโซฟิคอลมันจะหลอกเราก็ได้เราเห็นว่ามันมีความจริงในสิ่งทุกสิ่งแต่ว่าเรารู้จักเอาความจริงที่มีประโยชน์อย่าเอาความจริงที่ไม่มีประโยชน์มาเป็นความจริง Now when we talk about the truth and untruth of things, there's a few things that can be a bit humorous and amusing. So you'll have to listen very carefully because we have to be careful about such things. Everything has its truth. Everything has its truth. In untruth, in fact, there is truth. There is a reality to untruth. So that when we have our misunderstanding has a truth to it. There is truth in non-truth. เราก็เอาความจริงกับความไม่จริงมาเป็นความจริง But okay, there is truth in untruth. But we go and take the truth as of untruth as our truth, and this deceives us. If we take the truth of untruth as the real truth, this is deceiving, it's a false truth. But this is what we're doing. In the positive, in the negative, in happiness and sadness, there is a truth. But this is a kind of truth which is a false truth, or it's a truth that doesn't do us any good. It doesn't really help us. We need to find the truth of truth that is really true and that doesn't deceive, which isn't false. There's the truth that is genuinely beneficial. And then there are in everything there is some truth. But there is the false truth that isn't any good, the truth of untruth. But then there's the real truth, the truth of truth, which doesn't deceive, which isn't false, which is truly beneficial. เลือกเอาแต่อริยสัจ We call this kind of truth the Ariya Satya, the noble truths. Or Ariya literally means that which has no enemies. So it's the enemyless truth. This is the truth that leads beyond all suffering, that transcends all suffering, that ends all suffering. This is the truth that is truly beneficial. พูดจำง่ายๆให้จำง่ายๆเราก็พูดว่าในความโกหกก็มีความจริงมันมีความจริงของความไม่จริงมีความจริงของความโกหกถ้าเรารู้ความจริงได้หมดอย่างนี้แล้วก็เรียกว่ารู้จักความจริงโดยสิ้นเชิงในความโกหกก็มีความจริงของความโกหกนะ To put it simply, in lies there is the reality of the lie. There is the truth of the lie. In anything that isn't true, there is the truth of that untruth, or the truth of that, the reality of that untruth. If we see the truth of everything, if we see the truth even in untruth, the reality even of untruth, if we can see this, then we will understand truth completely, thoroughly. ความจริงของคนไม่รู้นะหรือคนโง่เราเรียกว่า relative truth สมมติสัจจะ relative truth แต่ความจริงของคนรู้ของคนไม่โง่ของคนฉลาดเราเรียกว่า ultimate truth หรือปรมัตถสัจจะนี่
สองสัจจะสองความจริงอย่างนี้ The truth of people who are still influenced by ignorance is called relative truth. Samuti Satcha, the truth of assumptions and suppositions, the relative truth. But the truth of those who are truly intelligent, people who are no longer affected by ignorance, we call this absolute truth or ultimate truth, Paramattha Satcha, the truth that transcends, that goes beyond. พอเราเกิดมาเราก็ได้รับมอบหมายให้แต่สมมติสัจจะเราจึงรู้แต่สมมติสัจจะคือสัจจะที่โกหกอยู่ในตัวมันเองพอเราเกิดมาเราก็มีความรู้แต่สมมติสัจจะไม่มีใครสอนสัมปรมัตถสัจจะแก่เราแก่เด็กทารกถ้าไปสอนให้เด็กทารกก็ไม่เชื่อไม่ยอมรับก็ได้นี่เราเดี๋ยวนี้ก็ได้ผ่านชีวิตมามากแล้วโดยสมมติสัจจะเนี่ยมันถึงเวลาแล้วควรแล้วที่จะมารู้ปรมัตถสัจจะกันซะบ้างนี่ซึ่งเราจะได้ศึกษากันต่อไป When we're born into this world, all we get are the samuti satcha, the relative truths. From the moment of our birth, we're taught, given, just, and trained in, educated to just the relative truths. Never in our childhood, or even for most people, even in adulthood, are we told about ultimate truth. No one ever teaches it. You don't find it in the schools or on TV. Nobody is talking about ultimate truth. Even if we went and told children about ultimate truth, for the most part they wouldn't believe it. They're so hoodwinked by relative truth, the truth that has the nature of lying to us. In relative truth, there is always the lie hidden within it. But now all of you have lived life long enough. You've spent enough time with relative truth. You've had enough experience with relative truth that you ought to be ready to hear some ultimate truth. So the time has come to hear about the ultimate truth, the truth that doesn't deceive in any way. It's about time that you heard at least a little bit about ultimate truth, absolute truth. ถ้าเราจะบอกลูกเด็กๆเราว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็ทำความลำบากให้เราเท่ากันสวยหรือไม่สวยก็ทำลำบากให้เราเท่ากันหอมหรือเหม็นก็ทำลำบากให้เราเท่ากันลูกเด็กๆไม่เชื่อแน่ๆลูกเด็กๆของเราไม่เชื่อแน่ๆการที่เราจะบอกลูกเด็กๆว่า positive หรือ negative มันทำความลำบากให้แก่เราเท่ากันลูกเด็กๆมันก็ไม่เชื่อเราต้องรอจนกว่าจะมีผ่านชีวิตนี่มาพอสมควรรู้จักสิ่งเหล่านี้ดีเราจึงจะรู้ว่ามันไม่ไหวทั้ง positive ไปทั้ง negative ตอนนี้เป็น ultimate truth ทีแรกก็มี relative truth มรดกมอบให้กันมาแต่ relative truth สมมติสัจจะทั้งนั้นมันก็รู้แต่สมมติสัจจะเดี๋ยวนี้มันถึงเวลาแล้วที่จะมาสนใจเรื่อง ultimate truth. If you tell your children that deliciousness and foulness are equally hassles for us, they won't believe it. If you say that things that taste good and things that taste bad are equally
difficult, they won't believe it. Or to say that beautiful and not beautiful are equal problems for us, they won't believe it. Or to say that sweet smelling and foul smelling are equally difficult for us and troublesome, they won't believe it. You can't tell a child that the positive and the negative are equally problems for us. They won't understand. One must wait until each person has had enough experience with these relative truths, has come to see these relative truths for what they really are. Then one is able to understand that the positive and the negative, the beautiful and the unbeautiful, the sweet and the foul, are equally hassles and troubles and problems for us. Our cultural, educational, and intellectual heritage is just one of the relative truths. But there comes a time when we're ready to hear about, to learn about, and to start to pay attention to ultimate truth. สัตตบุรุษคือผู้ที่ปฏิบัติศาสนาอย่างไม่ถึงขนาดนะทายกทายิกา follower ของศาสนาเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ปฏิบัติศาสนานะเขาก็ยังไม่ยอมรับข้อนี้ไม่เชื่อข้อนี้ไม่ยอมรับข้อนี้ให้เราบอกทายกทายิกาคนวัดแบบนี้ว่าทั้งดีและทั้งชั่วมันกัดเราเท่ากันทั้งกุศลทั้งอกุศลมันกัดเราเท่ากันมันทำความทุกข์ให้เราเท่ากันเขาไม่เชื่อนะกูดแอนด์อีวิลเนี่ยมันกัดเราเท่ากันเหมือนที่พระเจ้าบอกอาดัมกับอีฟนะเขาไม่เชื่อนะเพราะนั้นเราไม่เข้าถึงตัวศาสนาตลอดเวลาที่เราไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันยึดถือไม่ได้ทั้งโพสิทีฟและเนกาทีฟคนแรกเข้ามาปฏิบัติศาสนานี่หลงไหลโพสิทีฟว่าคลั่งโพสิทีฟอยากได้สวรรค์อยากได้โลกพระเจ้าอยากได้อย่างนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเขาไม่รู้ความจริงข้อนี้ว่าทั้งโพสิทีฟและเนกาทีฟนี่เป็นสิ่งที่ต้องเอาออกไปดูaway with it เลยนี่มันยากอย่างนี้การที่จะเข้าถึงปรมัตถสัจจะหรือ ultimate truth. The gentlemen and gentlewomen who are the ordinary followers of a religion, including Buddhism, when they come here, we try to tell them that good and evil are equally dangerous for us, that virtue and sin are equally dangerous for us. We do our best to explain this to these good men and women who come and who consider themselves to be followers of Buddhism, but they never believe it. They just won't believe it. They can't understand it, and they don't believe it. When we say that positive and negative are equally dangerous and harmful, they just won't accept it. All the ordinary people who call themselves Buddhists never really become Buddhists because they won't accept the ultimate truth. People, when they first get interested in religion, they're very interested in what's good and positive. They're interested in being good, being virtuous, being moral, in order so they can go to heaven or something. They're very interested in being good. They even become crazy and obsessed with being good and virtuous and all that. And when we
when we tell them that good and evil will kill you, both of these will kill you, which is exactly what God told Adam and Eve. Good and evil kill equally. But no, they don't believe this. We try and explain it over and over again, but the ordinary good men and women just won't accept it. This is the difficulty that prevents people from ever getting to the true religion, whether Christian, Buddhist, or whatever. The inability to accept ultimate truth, clinging and grasping at relative truth for as long as they can. Relative truth สมมติสัจจะช่วยให้เราติด positive เกลียดกลัว negative เป็นปัญหายุ่งไปหมด Ultimate truth ช่วยให้เราอยู่เหนือ positive เหนือ negative เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือทุกอย่างมันต่างกันถึงขนาดนี้ Relative truth helps us to get stuck in the positive and to hate and be frightened of the negative. Ultimate truth allows us to be free of, to transcend, and go beyond both positive and negative. To go beyond both gladness and sadness, beyond happiness and dukkha, beyond right and wrong, beyond good and evil. Beyond ultimate truth allows us to go beyond everything, to transcend everything. ที่ความลำบากมันทำให้มันเกิดขึ้นเพราะความยุ่งยากเกี่ยวกับภาษาอยู่เหมือนกัน คนธรรมดาจะรู้จักเพียงว่าสุขและทุกข์เพราะเขาก็ชอบความสุข attach กับความสุขซึ่งเป็น positive เราบอกว่าเนื้อสุขเนื้อทุกข์เนื้อ positive กับ negative แล้วเขาก็บอกจะได้อะไรเพราะเขายังติดความสุขเราก็บอกเขาว่าความสุขซึ่งอยู่เหนือความสุขที่เหนือความสุขจึงจะเป็นความสุขที่แท้จริงพูดอย่างภาษาสมมติศาสตร์ก็ว่าความสุขแต่ถ้าพูดอย่างปรมัตถศาสตร์ก็สิ้นสุดแห่งความทุกข์สิ้นสุดแห่งอิทธิพลของ positive และ negative สิ้นสุดแห่งความหมายของคำว่าสุขและทุกข์นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงนี่มันยากที่จะพูดให้เข้าใจในท้องถนน In relative truth of ordinary common people, there is happiness and suffering. And when we tell these ordinary people that there is something beyond happiness and suffering, that one can live completely free of happiness and suffering, they're not at all interested. They say, what's in it for me? What good is there in being beyond happiness and suffering? This shows that they're still stuck, still obsessed with happiness, with the positive. And so we tell them there is a happiness which is beyond happiness. Real happiness is beyond happiness. If we speak in relative terms, we use the word happiness. If we speak in ultimate terms, we use the words the end of dukkha. The end of dukkha is, in ultimate terms, the end of positive and negative. เราบอกเขาว่าความสุข
ที่หมดความหมายหมดคุณลิตี้แห่งความสุขหมดความหมายความสุขนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงแล้วเขาก็ว่าเราบ้า We tell them that the happiness which hasn't any meaning or value of happiness, that is the true happiness. And then they say we're crazy. ต่อเมื่อใดเราหมดความโง่ว่าตัวตนว่าเส้นว่าโซนว่าตัวตนนี่เมื่อนั้นแหละมันจะหมดไปทั้งความสุขและความทุกข์จะอยู่เหนือความสุขเหนือความทุกข์เหนือบวกเหนือลบเหนือโพสิทีฟแล้วก็จะมีทุกอย่างเราต้องหมดอีโกอิซึมหมดตัวตนนี่ซะก่อน When we have ended the stupidity of self, of soul, of I and mind, then happiness and suffering end. All happiness and all dukkha end. And then the positive and the negative end. And we're beyond all problems and troubles. But first, the illusion of self, of ego, of soul must disappear. ดังนั้นเราจงพยายามบอกตัวเราบอกตัวเองว่า I am I which is not real I แล้วเราก็บอกเพื่อนของเราว่า You are you which is not real you อย่างนี้เรื่อยไปถ้าท่านเข้าใจประโยคนี้ได้แล้วก็ช่วยได้อตัมมยตาก็มาทันที And so then we need to tell ourselves all the time, I am the I which is not really I. I am an I which is not really I. And then we should be telling our friends, you are a you which is not really you. You are a you which isn't really you. เขาว่าเราบ้าก็ไม่เป็นไร If we can understand this, then it will be of tremendous value. And even if they say we're crazy, don't worry about it. Just keep saying, I am an I that's not really I. You are a you that's not really you. And give them a chance, and someday they may understand. If we can understand this, it will help us. It will help us quite a bit. And when we really see that I am an I which isn't really I, then atamayata will be right there, will arise instantly. นี่คือว่าเอาไล่ของ New Way of New Life เป็นอย่างนี้ที่เราจะพูดกันพรุ่งนี้วันนี้มันหมดเวลาแล้วจะพูดถึงตัว New Way ให้ชัดลงไปคือสิ่งที่เราจะได้รับจากการปฏิบัติอานาปานสติวันนี้หมดเวลาขอยุติและขอบใจที่อดทนฟังอย่างยิ่ง So that's an outline of the new way of life. Tomorrow we'll go into more details about the new way of life and how anapanasati can help that. As for today, our time is up, so we'll close now. And once again, thank you for listening very patiently and very attentively. ใครเคยทนนั่งฟังอะไรตั้ง2 ชั่วโมงอย่างนี้บ้างเคยไหม Is there anyone who's ever been subjected to 2-hour-long lectures before? มีไหม Is there anyone, or is this new? มีต้องมีคนนึงมี A few. ดีมาก
Generally in the West, they believe that people only have 30-minute attention spans.